4 dientes de ajo. Fileteamos un poquito primero así. Lo picamos un poquito así. Aunque sea un poco tosco, no importa. Ahí, porque luego todo va a ir triturado. El ajo. El puerro, adentro. Así. El otro puerro que tengo picado, adentro también. Ya veis qué fondo le estamos haciendo a esta espaldilla, ¿eh? Una cebolla entera, cortadita. Una zanahoria entera también la vamos a picar. Así. Y ahora a picar. ¡Hala! A correr. Y ahora marcaremos también el puré de patata. Troceamos la patata así. Y esto en 6-8 minutos hirviendo. Tenemos ya las patatas cocidas para hacer las puré. Tenemos en marcha la verdura pochando, las patatas cociendo. A las salsas de las carnes, echarles tranquilamente chocolate de este negro, interesante, que enriquece las salsas un montón, ¿eh? Sobre todo las de caza y así, pero cualquier salsa de carne con un trocito de 1 onza de chocolate le va de maravilla. Así, mezclamos el chocolate, ¿veis? Le da un toque oscurito muy interesante a las salsas. Le ponemos el vasazo de vino blanco. Vamos a triturar, bien triturada. Queda la carne riquísima en esta salsa, ¿eh? Le voy a echar un poquitín de agua, un poquito. Así, ahí. Ahora metemos 2 hojas de laurel. Salecita. Muy bien. Pimientita. Recién molidita. Ahí. Y adelante. Introducimos la carne en esta maravillosa salsa que hemos hecho en un boleo, como habéis visto, ¿eh? Tapamos la olla. Cuando empiece el vapor, 10 minutos. Serán suficientes para que esta espaldilla esté en su punto. Y nosotros ahora nos vamos a quedar pasando el puré. Bueno, ya está la carne a punto. Mirad, el puré le he dado un calentón ahora en el micro. Así está humeante. Le añadimos la ralladura, un limón limpio. Tiene que estar lavado el limón, cuando vais a poner ralladura de limón en algún sitio, lavadito, Una gotita de aceite de oliva en crudo, una pizca de perejil picadito. Mezclamos todo y tenemos aquí un puré difícil de superarlo, muy difícil y muy fácil de hacer. Ponemos el puré así. Ponemos la carne, voy a coger el plato para no gotear, Así. Allá voy. ¡Jo! ¿Cómo huele esto? ¡Qué delicia! ¡Oh! Por favor. Salsita. Ahí, quieto. Ahí. Hacemos así. Mirad, una escandalera.